Selam arkadaşlar. Biz bugün yeni bir slime aldım ben. Bunun videosunu çekeceğim. Baksanıza yeşil bir renk. Clear. Evet. Çok güzel. Oh. Bir dakika ya. Çok akışkan da. Çok güzel sesler çıkarıyor. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve MSP Mira kanalına abone olmayı unutmayın. Görüyor musun ne kadar güzel ses çıkarıyor. Benim abonem az. Ben İstanbul'daydım, Türkiye'de. Bir ay olan falan geldim. 4 ay kaldık orada. İş için gitmiştik. Kaldık orada. Şimdi ise geldik kendi mekanımıza. Baksanıza. Clear. Oley be lan. Oley. Oy. Kamera düşecekti. Bu arada amcamın kızı tutuyordu kamerayı. Neyse yani MSP Mira'da ama o kanalda evet ona yani haklı konuşmuyor yani. Bizim onunla kapışmamız var. Ben onunla şey yapıyorum, bir dakika. Kamerayı düzelteyim. Evet, böyle kalsın. Ha. O yalan konuşuyor. Yani bu slime diyor 10 liraya aldım diyor. 10 lira lan. Bu 2 lira. 2 lira. 2 lira. 2 lira lan bu. 10 lira diyor. Bir tane slime düzeltmişti. O yarını slime'ı düzelttiğin yarını o su gibi akıştı böyle. Bakın böyle oldu. Yani su gibi oldu. Eline vuruyordu böyle su oluyordu yani. Yani böyle olmuyordu. Ha, söylüyor ki onu 6 ay ben sakladım. Sonra ne bileyim çöpe tulladım. Yalan konuşuyor. Yani ben ona hak vermiyorum. Evet yani ben ona hak vermiyorum. Yani kim isterse abone olabilir. Yani ben öylesine söyledim MSP Mira. Evet her neyse slime'ım çok güzel değil mi arkadaşlar? Slime için abone ve like atın. Like'larınızı bekliyorum. En az bir 20 like bekliyorum. Ve 20 aboneye kadar çıkmasını istiyorum. Evet. MSP Mira 25 abone. Ama o çok yalan ediyordu. Evet. Evde akrabalarına falan diyordu. Abone olun diyordu. Yani hepsi yalan onda. Akrabalarına, annesine, anneannesine, babaannesine hepsine söylüyordu. Babaannesine değil. Babaannesine değil. Evet söylüyordu yani akrabalarına söylüyordu. Dayının ne bileyim daha neler akrabalarına söylüyordu. Yani o yalan bir kanal. Çok yalan açıyordu oradan. Ne bileyim çatır çutur yemekler, ne bileyim buz yemekleri, ne bileyim daha neler ya. Hepsi yalan. Evet, abone olmayı unutmayın. Bay bay.